Ҫак ҫырура пирӗн пуҫлӑх пӗтӗм ыйтусене сӳтсе яврӗ. Кашни сӳтсе явнӑ ыйтусенчех вӑл тӗплӗн пӗлсе тӑракан обстановкӑна курса кӑлартрӗ. Кашни сӳтсе явнӑ ыйтусенчех пирӗн республика ытти республикӑсемпе, ытти субъектсемпе танлаштарсан малалла пырать. Хӑш-пӗр направленисемпе вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса тӑрать. Пире, чӑваш халӑхне, ҫак обстановка питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑна малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем сума сӗнесшӗн. Чӑнах та ыйтусем сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн итлекенсем час-часах алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ сӑмаххисене. Ҫавӑнпа та ку кӑтартать пирӗн Чӑваш Республикин правительстви тӗрӗс ҫулпа пынине.